Caerfyrddin yn erbyn y Bala. Caerfyrddin yn ei hau'r ID. Oh! Evans. Ydy ar ei ffordd. A am bachgen ifanc, mae gynno fo hyder i wneud hynny. Nawr te, mae'r chwaraewyr profiadol yn disgwyl tel i mewn. Na, meddwl fo, dwi am mynd fy hun. Ie, 3 llath nath o gymryd i redeg i fyny hon. A edrych ar pwer mae'n mynd i cynnyrchu ni. Y gic yn dod yn ôl at Evans eto. A mae wedi chwipio honno fe, mae'n dda! A mae'n taro'r bar. A Stuart Jones gafodd y peniad. A mae hwnna'n tasgu oddi ar y bar. A pam gafodd yr cyfle? Achos bod hon yn groesiad godidog. Cic gornel gynta y gêm i Caerfyrddin. Ffwrdd y hi, medder am ddiffynwyr. Nathon nhw ddim i chael i ffwrdd. Ac yn y diwedd, oedd y peniad gen i'r chwaraewyr byr ar y cae. Gan Georgieski. Mae'n mynd chacos fe i'r gol fan hyn, a ni weld, a mae rhywun ar y postyn, felly dio ddim yn cam sefyll, mae'n efo sgorio am gyfla. Cam ddealltwriaeth fanna oedd Vincent yn disgwyl i'w golwr ddod, ddoth o ddim. Mae gan Hayes. A fysa Hayes efo troed chwith, sa fod i'n mynd i Cymru o'n ar, dwi'n siŵr. Unwaith oedd y bel allan gan Caerfyrddin. Mae Vincent i cholli, mae i Burke, mae rŵl di canfod. Evans! Oh, Evans! Yn coroni perfformiad hanner cynta campus efo un o goliau gorau'r tymor. Mae o di bygwth a bygwth mewn sawl gwahanol ffordd. Ac yna, mae di troi'r bygythiad yn ergyd angeuol i Caerfyrddin. Mae'r Bala ar y blaen, o gol i ddim. Edrycha di ar yr ergyd yna, eto, ac eto. Erwydd mae'r technig yma, faint o llonydd dio, faint mewn taro'r bel yma, efo tu allan i'w droed, ond trwy canol y bel i rei ti symud fel yna. Mae hwnna yn berffaith, yn coroni i berfformiad yn y hanner cyntaf yma. A'r bel mewn at Venables, mae wedi canfod lle, mae o'n llawn triciau, a mae hwnna ta postyn pella. A wyddwch chi be, mae wedi cael ei roi heibio'r postyn, a Sheridan gafodd y cyfle. Bel i mewn yn chwilio am y dyn i hun, mae wedi reoli'n hyfryd efo'i gyffyrddiad cynta. A dyna chi arwydd o'r hyn gall Georgieski i gynnig. Fflach arall gyda fo. A ti'n gwybod be, am bel di hon. Cyffyrddiad gwych a draws Owens. Ti'n gwybod, wedi mynd i codi hwnna, de? Efo jyst cyffyrddiad bach dros y golwr ar ei ti fewn eto. Sheridan! Arbediad da. Mae fe drodd Sheridan yn sydyn fanne. Ti'n cael y bel allan o'i draed i bach cyflymach. A'i sortio nhw allan sy'n fod i sgorio. Nawr te. Hanner cyfle. Lewis oedd hwnna mewn i'r cwr Cosby. A mae'n ergyd yn cael ei harbed yn dda, yn dydi. Ac yma Bassett wedi dod mewn cyfnodau yn fygythiad mawr. Boi hun sy'n cymryd y gic gornel. Les Davies oedd yn ôl yn cynorthwyo, mae'n gwneud hynny mor dda. Ergyd o bell, mae'n disgyn i bwy, mae'n disgyn yn y diwedd i Vincent. Mae o di methu manteisio o'n arbediad campus fanna hefyd gan Morris. Ergydgon yn hedfan mewn o bob ongl y fan hyn. Caerfyrddin sy'n gyntau'r bel y fan hyn. Efo Kieran Lewis, mae allan yn o, yr ergyd gan Ceri Morgan. Pwy sy'n na am ddiffynwr Stuart Jones. A wedyn Vincent, trio cadw i ergyd lawr i'r gornel bell yma. Cyfle i Caerfyrddin. Syrman di symud i fyny. Mae waith iddyn nhw a rhoi popeth i fyny'r cae nawr. Mae'n cael ei fflachu ar cwrt 6! Ac oedd honno yn ymdrech dda iawn gan Liam Griffiths. Mae rhaid iddo fo gymryd ti dros di ysgwydd. Mae'n sgil anodd yndi. Mae o yn gwynebu i ffwrdd. Mae rhaid fo gymryd hon ar y cynnig cyntaf. A mae droed chwith na methu do dros di. What pleased you most in terms of the performance today? Just the endeavour in the fight, you know, they've come out and they're fighting for their lives, so if you don't fight and match it, then you get beaten. You know, we've done really well, and like I say, our forwards need to be a little bit sharper and kill the game off and use that last pass to kill it, but, you know, it's a great result for us and we keep going on. Un o hugain gêm sy'n weddill, ond mae rhaid i chwaraewyr yn chwarae fel heddiw. Does dim problem cael ddigon o points i cael allan y ddrwg. Ond mae rhaid y tîm nawr yn dangos tipyn o cysondeb
dwi'n meddwl. Ond gobeithio wythnos nesaf, gawn ni weld. Ond mae rhaid i fi dweud unwaith eto, dwi'n hapus iawn gyda perfformiad a'ch y chwaraewyr heddiw. Huge congratulations. Your goal was the difference today, and what a strike it was. Yeah, thank you very much. Obviously, it was lovely to see that fly in. Tough place to come, Carmarthen, and I thought we were excellent in the first half. And then second half, it was about digging in and keeping the lead. Tried to get another, but we kept a clean sheet, so it's won us the game.